jado nziza abaririmbyi muti barakongerwa n'abava mu mahanga bakaza bakiyorera ifaranga bagatwara jado. Aha rero genda mukore gusa, genda mukore kuko abarundi mutaha ibyo barakeneye bazobonera abanya kuko mwemera ko hakuza kurira igihugu niko nawe umurundi w'iwacu azongera kurira usanga bihateze neza mu mbere hari icyo bita eshanje d'experience. Abantu ubumenyi ubushobozi bugari bugari utekereza wewe uraho umuntu ashobora kwicara ukaramutse mu ntege ndakukanga wajije ugacuruza ntaho icyo wabona si none wewe ucukizana ukacerekana hirya yetu aho kubabaga ibyo ndafashanya cyo nibaza ko kandi muratahura neza kurya ubu twahishe kari